Pan Kalén, Pan Kalén, tiang kalah né. Béh, tiang saja keneh tiangé ningalin gaéné énggal lakar muni. Nah, tiang masih kéto soalné. Ené sampun pati kebo iwa, setata ngitungang panakaraan lan pajaké apang nemu rahayu buka kéné. Nah, dané pageh ngitungang pajaké apang ipajak tusing kuangan pangan lan inum. Dija-dija ngaé sémér apang tusing iraga kuangan yéh. Patut kéto, dija-dija ngwangun utawi menain pamujaan apang iraga setata ngrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Palani, Palani, mai. Eh, ento tanah tedun, lan kema pakak apa buin matu. Om Swastiastu, Ki Patih. Om Swastiastu. Kénkén dini, apa suba manyipada? Malih ajebos, pantuné suba beling tiga, sawatara malih asasé pastika sampun pacang mai. Men kénkén paundukan ranané, apa ada pikobet? Nénten wénten, Patih. Béh, tiang pesen kenehé. Nah, lautang anu magarapan. Inggih, Patih. Sané mangkin, kacritayang Dané Patih Kebo Iwa nangkil ka puri. Sinampura Ida Dalem, titiang Langkit. Napi wénten sané jagi picayang mangkin? Nah, kéné Patih, ada pikobet ndrené anak jani. Indik napi punika? Paman Patih mirib pameksa Benawan. Ratuning Majapahit pacang ngebuk jagat Baliné. Né ané. Sanget kenehang gelah Paman. Yéning indika punika, sampunang banget.